Hiro était une petite ville, mais elle avait une grande bouche. À Hiro, la beauté était une monnaie. Une femme belle ouvrait toutes les portes, bon mari, bon cadeau, bonne vie. Mais il ne suffisait pas d'avoir un joli visage. Non. À Hiro, une vraie femme devait marcher comme le tonnerre, faire trembler la terre, arrêter la circulation rien qu'avec son postérieur. Quand elle passait sur la route, il fallait que le sol vibre un peu, comme un tambour à la fête. Il fallait que les hommes se retournent, oublient où ils allaient, restent plantés là, bouche ouverte. Les femmes disaient entre elles, une vraie femme marche comme l'orage. Les hommes répondaient, une vraie femme me disperse les yeux quand elle passe. C'était la pensée d'Hiro. Et c'était le malheur de Salem. Salem était belle. Trop belle. Sa peau était riche et lisse comme du beurre de cacao. Ses lèvres pleines et douces. Ses pommettes hautes comme une reine. Ses yeux calmes comme l'eau fraîche dans une calebasse en terre. Quand elle entrait dans une pièce, les hommes arrêtaient de parler. Quand elle souriait, ils oubliaient leur nom. Parfois même, ils bégayaient quand elle les saluait. « Bonjour », disait-elle simplement. Il riait, la main gênée sur la nuque. « Oh oui, bonjour », répondait-il. Mais tout changeait dès qu'elle tournait le dos. Car Salem avait ce que la ville appelait un dos décevant. Plat. Lisse. Presque absent. Pas de balancement, pas de rebond, rien pour faire dire aux hommes « Eh, regarde-moi ça !» Les femmes à la fontaine se cachaient la bouche pour chuchoter « Quel gâchis de visage !» Comment Dieu peut-il donner une tête pareille et oublier l'arrière? Certaines riaient même exprès quand elle passait, assez fort pour qu'elle entende. Les hommes, entre eux, elle est belle, mais de dos, je ne peux pas gérer ça. Un autre éclatait de rire, frère, ne t'inquiète pas. Marche juste devant elle, jamais derrière. Et ils riaient comme des chèvres. Salem entendait tout. On disait que son dos était un mur. Que son corps était une planche. Devant femme, derrière garçon. Les mots étaient des couteaux. Ils coupaient son cœur tendre comme on coupe une mangue mûre. Mais elle ne laissait rien paraître. Elle tenait la tête haute. Elle marchait lentement, dignement. Elle ne pliait pas. Elle ne pleurait pas devant eux. 3 hommes prétendirent ne pas s'en soucier. 3 eurent le courage de l'épouser. Et les 3 la quittèrent pour la même raison. Amadi fut le premier. Banquier, grand lecteur, il jurait aimer les femmes pour leur esprit. Le jour où il la rencontra, il déclara « Tu es belle, Salem. Pas pour ce que les gens voient, mais pour ce que tu portes à l'intérieur. » Salem sourit timidement. On ne lui disait jamais ça. Amadi rit, c'est parce que les gens ne voient pas bien. Moi je ne suis pas comme eux. J'aime ton esprit, ton cœur, ton sourire. Pour la première fois, Salem respira. Ces mots étaient un baume sur ses plaies. Il s'asseyait sous les arbres, parlait de livres, de rêves, d'avenir. Amadi lisait des poèmes à voix haute, sa voix chaude comme le miel. Je me fiche de ce que disent les autres. Je ne vois que toi. Ils se marièrent vite. Petit mariage, famille proche, joie discrète. Salem en robe crème, sourire timide mais vrai. Quand ils dansèrent, elle posa la tête sur son épaule, merci de m'avoir choisi. Il embrassa son front, je te choisirai toujours. Pendant 6 mois, la vie fut douce. Rire dans la maison, Amadi rentrait tôt avec du suya enveloppé dans du papier journal. Ils mangeaient ensemble, se taquinaient, priaient ensemble. Parfois ils restaient allongés sur la natte jusqu'à l'aube à parler. Salem disait, je suis heureuse. Amadi répondait, moi aussi. Mais doucement, quelque chose s'éteignit. Amadi cessa de la regarder comme avant. Il devint silencieux au dîner. Il lisait plus longtemps, plus profondément, n'entendait plus quand elle parlait. Un soir, elle le trouva assis sur le lit, le regard perdu. Elle s'assit près de lui. « Qu'est-ce qui ne va pas ?» Il ne répondit pas. Ses mains tremblaient légèrement. « Là, Amadi, parle-moi. » Il baissa les yeux. « J'essaie, Salem. Je te jure que j'essaie. » Elle fronça les sourcils. « Et essayer quoi ?» Il inspira profondément. Le désir. L'attirance. J'essaie de le garder, mais quand je vois d'autres femmes, je me sens voler.
Les mots la frappèrent comme la foudre. Voler? Amadi, je suis ta femme. Je sais, dit-il vite, les yeux rougis. Je pensais que l'amour suffirait. Mais cette ville, cette culture, les gens parlent, rient, plaisantent. Et quand je les vois, quand je vois ce que tu n'as pas, quelque chose meurt en moi. Salem le fixa, la gorge en feu. Alors tous tes mots étaient des mensonges. Il secoua la tête. Non, je t'aimais. Je t'aime encore. Mais pas comme un homme doit aimer une femme. Les larmes roulèrent sur ses joues. Ne me quitte pas, je t'en supplie. Il se leva lentement, plia sa chemise dans un petit sac. Je suis désolé, murmura-t-il, le dos tourné. Il s'arrêta à la porte, la regarda une dernière fois, et partit. Le bruit de la porte qui se refermait fut minuscule. Mais il brisa quelque chose de profond en elle. Cette nuit-là, Salem resta à la fenêtre jusqu'au matin. Elle regarda le ciel, vide et pâle. Un oiseau passa, libre, insouciant. Elle chuchota, même l'amour ne suffit pas pour une femme comme moi. Quand le soleil se leva, elle se leva aussi, essuya ses larmes, et se prépara à affronter une nouvelle journée de murmures. Après Amadi, Salem se jura de ne plus jamais aimer. Mais le temps adoucit la douleur comme la pluie adoucit la terre sèche. Et c'est alors qu'apparut Ejiro. Ejiro était ailleurs à Lagos. Calme, discret, gentil. Il parlait lentement, comme un homme qui a trop vu la vie et ne cherche plus que la paix. Le premier jour au marché, il sourit doucement, « J'aime ton esprit. Tu ressembles à une femme capable d'apporter le calme dans le cœur d'un homme. » Salem sourit à peine. « Mon esprit n'est plus très calme. » Il rit. « Alors laisse-moi t'aider à le retrouver. » Ejiro n'était pas comme les autres. Il ne regardait pas son corps avant de parler. Il ne faisait pas de blagues sur les femmes, ne lorgnait pas les passantes. Il la traitait comme une personne. Bientôt les murmures reprirent, le tailleur de Lagos va épouser la femme sans fesses. Ejiro s'en moquait. Qu'ils parlent. Ils se lasseront. Leur mariage fut simple et paisible. Ejiro l'appelait « mon repos ». Chaque soir, quand elle servait le repas, il souriait, « ta soupe est meilleure que la nourriture de la ville ». Elle riait doucement. Il embrassait son front, « tu es mon repos, Salem ». Pour la première fois depuis longtemps, elle se sentait en sécurité. Mais la paix à Hiro ne dure jamais. Un soir, elle remarqua qu'il ne lui prenait plus la main. Il marchait plus vite à l'église, la laissant quelques pas derrière. Il évitait de s'asseoir près d'elle au fait. Il ne la regardait plus comme avant. Un soir, elle demanda doucement, « Ejiro, ai-je fait quelque chose de mal ?» Il ne répondit pas tout de suite. Il mâchait lentement, les yeux fixés sur son assiette. Puis, très bas, « sais-tu ce que les hommes disent de toi dans mon dos ?» La main de Salem s'immobilisa. « Que disent-ils » Il posa sa cuillère. « Ils disent que tu as la forme d'un balai. » Le silence tomba. Seul le crépitement de la lampe à huile. Les yeux de Salem s'emplirent de larmes. « Tu m'avais dit que tu t'en fichais. » « J'ai essayé, » répondit-il vite. « Mais les gens regardent. » Il rit. « Et je me sens honteux. »« Honteux ? De moi ?» Sa voix se brisa. Il détourna les yeux. « Je suis désolé. » Cette nuit-là, elle ne dormit pas. Elle resta allongée, écoutant les mots tourner, forme de balai. Le lendemain, Ejiro partit tôt. Il rentra tard. Il cessa de l'appeler « mon repos ». Un mois plus tard, il plia ses vêtements dans un petit carton. Salem se tenait à la porte, muette. Il ne la regarda pas, « Je crois qu'on a besoin d'autre chose tous les deux », dit-il doucement. Puis il partit. Le vent qui entra par la fenêtre ce soir-là était froid. Salem s'assit par terre, les mains sur les genoux, le cœur vide. 2 mariages, 2 cœurs brisés, une seule honte qui refusait de la quitter. Elle murmura dans le noir, « Peut-être que je ne suis pas faite pour l'amour. » La nuit fut silencieuse. Seuls les grillons lui répondirent. Après Ejiro, Salem cessa d'attendre l'amour. Elle se dit, 2 hommes sont partis. C'est assez. Elle vivait seule, cousait des vêtements, aidait sa mère au jardin. Mais un soir,
sous le soleil orange, l'amour la trouva encore. Cette fois sous le sourire d'un instituteur. Il s'appelait Bernard. Doux, calme, poète. Il portait toujours un petit carnet rempli de vers. La première fois qu'il la vit au marché, il sourit timidement. Tu as le genre de visage qui rend le silence doux. Salem rit légèrement. Tu parles comme un poète. Il sourit. J'en suis un, parfois. Il se revire au puits, sur le chemin de l'église, près de l'école. Il n'a jamais fait de blague sur son corps. Il disait, ton sourire est un lever de soleil. Tes yeux sont la paix. Il écrivait des poèmes sur du papier brun et les lui lisait sous le manguier. Chaque mot semblait venir d'un cœur sincère. Salem résista d'abord, mais l'amour de Bernard était une corde douce, il s'enroula autour de son cœur jusqu'à ce qu'elle ne puisse plus se libérer. Ils se marièrent. L'église était petite mais pleine de rire. Quand le chœur chanta, Bernard murmura, « Tu es mon éternité ». Pour la première fois depuis des années, Salem y crut. Leur maison fut pleine de joie. Il embrassait son front avant de partir travailler, revenait avec du maïs grillé ou des fleurs cueillies sur le chemin. Il disait à tout le monde, « C'est ma femme », avec fierté. Même ceux qui se moquaient autrefois commencèrent à dire, « Peut-être qu'elle a de la chance cette fois ». Des mois passèrent. Un matin, Salem découvrit qu'elle était enceinte. Quand elle le dit à Bernard, il cria de joie, la souleva de terre, dansa autour d'elle comme un enfant. « Ce sera une fille, dit-il. Et elle aura ton beau sourire. » Salem sourit, les yeux mouillés. « Et peut-être ta patience. » Il rit. Quelle est les deux? Quand le bébé arriva, elle était petite, douce, aux yeux brillants. Ils la nommèrent Kémy. Elle fut la fierté de Bernard. Il racontait à tout le monde, « Ma fille sera sage et bonne. » Mais 3 mois après la naissance, quelque chose changea. Bernard cessa d'écrire des poèmes. Cessa de l'appeler « lever de soleil ». Un soir, il la regarda froidement, « Tu as pris du poids. » Salem sourit doucement. « Je viens d'avoir un bébé, Bernard. » Il fronça les sourcils. « Oui, mais le poids est allé au mauvais endroit. Le dos est toujours plat. » Salem se figea. Ses mains tremblèrent. Elle se tourna sans rien dire, serra son bébé contre elle. À partir de ce jour, Bernard changea. Il rentrait tard. Ne la tenait plus en public. Évitait son regard. Quand elle essayait de parler, il disait « Je suis fatigué ». Quand elle prenait sa main, il se dégageait. Un matin avant l'aube, Bernard se tenait à la porte, un sac à la main. « Et tu dois partir, dit-il. » Salem crut avoir mal entendu. « Partir où ? » « Je ne peux plus, répondit-il sans la regarder. J'ai cru que je pourrais, mais non. Ses lèvres tremblèrent. Bernard, s'il te plaît. On a un enfant. Il ne dit rien. Salem resta là, silencieuse, le bébé endormi dans ses bras, le cœur qui se brisait sans bruit. Elle fit son petit sac. Avant de franchir la porte, elle le regarda une dernière fois, l'homme qu'il appelait autrefois, lever de soleil. Ses yeux étaient fermes, mouillés, mais forts. « Je n'ai peut-être pas ce que cette ville veut, dit-elle doucement. Mais ma fille l'aura. Je le jure, elle aura le plus gros postérieur de cette ville. » Puis elle prit Kémy dans ses bras, l'enveloppa dans un pagne et sortit. Ses pas étaient réguliers, son ombre longue. Ce jour-là, la douleur de Salem se transforma en serment. Un serment qui allait façonner l'histoire de l'enfant qu'elle portait. À partir de ce jour, Kémy devint tout pour Salem, sa raison de vivre, sa revanche sur le monde qui l'avait humiliée. Chaque matin, elle s'asseyait près du berceau, caressait les petites jambes de sa fille, les yeux brillants d'un espoir étrange. « Et tu ne porteras pas ma honte, murmurait-elle. Toi, tu ne marcheras jamais sous les rires. » Salem surveillait le corps de Kémy comme un paysan surveille ses cultures. Chaque nouvelle courbe était une victoire. À 16 ans, Kémy était devenue le spectacle d'Hiro, ronde, généreuse, gracieuse, son postérieur comme une calebasse pleine, lisse comme une mangue mûre. Quand elle passait au marché, les commerçants s'arrêtaient, les hommes oubliaient leur monnaie, les garçons accouraient pour porter son panier vide.
Pourquoi il me regarde comme ça, maman, demandait Kémy, sourcils froncés. Salem souriait. Parce que tu es spécial. Il voit ce que je n'ai jamais eu. Les murmures reprirent, béni, charme de sa mère, trop beau pour être naturel. Salem s'en moquait. Chaque regard était une revanche. Chaque nuit, elle chuchotait à l'oreille de sa fille endormie, dors, ma beauté. Tu es ma réponse au monde. Un soir, elle dit, Kémy, nous rentrons à Hiro. Kémy sursauta. Là où ils t'ont fait pleurer? Oui. Qu'ils voient ce que j'ai élevé. Le retour fit trembler la ville. Les gens se rassemblèrent. C'est la fille de Salem la planche? Regardez-moi cette forme. Les hommes rôdaient, prétextaient des visites, apportaient des cadeaux. Leurs yeux traînaient sur Kémy. Maman, il me regarde comme de la viande. Salem riait. Sois fière. C'est la seule façon de survivre ici. Puis vint à la Sanusi. Lexus noir, costume blanc, lunettes noires. Votre fille a un grand potentiel à Lagos. Bon travail. Salem vit le regard de l'homme sur Kémy et décida. Le lendemain, fais ton sac. Tu pars avec lui. Kémy protesta. Je ne le connais pas. J'ai assez souffert, répondit Salem, la voix dure. C'est ta chance. Prends-la. Kémy partit. La voiture disparut dans la poussière. Salem resta à la porte, main tremblante, murmurant, reviens avec des bénédictions. Ne reviens pas vide comme moi. Ce qu'elle ignorait, à Lagos, Kémy était utilisée nuit après nuit pour son corps. Sans repos. Sans dignité. Les saisons passèrent. Un après-midi brûlant, la même Lexus revint. Kémy descendit. Seule. Plus grande, toujours belle, mais les yeux vides. Bonsoir, maman. Salem sourit, larmes aux yeux. Ma fille, tu es revenue. Kémy hocha la tête. Oui. Je suis revenue. Pas de cadeau. Pas de joie. Les jours suivants, Kémy ne parla pas de Lagos. Elle travaillait, enseignait aux petites filles sous le manguier, ne laissez personne vous réduire à votre corps. La beauté passe. La sagesse reste. On l'appela bientôt, Tati Kémy la sage, quand Salem tomba malade, Kémy resta à son chevet. Une nuit, sa mère murmura, tu as transformé ma honte en force. Kémy sourit, larmes aux yeux. Repose-toi, maman. À la mort de Salem, tout le village vint. On ne parla plus de la plate, mais de la femme qui a élevé la sagesse. Ce soir-là, Kémy marcha jusqu'au puits où sa mère avait pleuré. Elle regarda son reflet et chuchota, qu'il court après les ombres. Moi, je me suis trouvée. Morale, la beauté sans dignité apporte la douleur. Les blessures d'une mère ne doivent jamais devenir le fardeau de sa fille. La vraie beauté vit dans la sagesse et la liberté intérieure.